Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. My Edo State people, good afternoon. Anywhere you dey, God bless all of una. Any human being living in Edo State, and if you are from Edo State, you are not from Edo State, you have the heart of Edo State in your heart, you want the betterment of Edo State, glory be upon you in Jesus' name. So we have done the election. Thank God, our hand na im come for up. So let's pray. In the name of our Lord Jesus Christ, God that created heaven and earth, God that own everything. As far you are the one that create us, you give us victory. Victory will not depart from our house in Jesus' name. Glory upon glory we excel in our family, both home and abroad. Anywhere we are, na our hand go dey go up pass. Anything wey we touch go dey turn to better better thing. We no go enter road the day when hungry dey beat road. We no go do business the day when the money no go come. Anything we touch go dey multiply in the name of our Lord Jesus Christ. So thank you, my brothers and sisters. You see, our governor, the amiable governor, is a peace governor. Godwin Noghoase Obaseki, the winner of Edo State election. Today, our governor have proved that he mean well for the whole Nigeria. He went to go and greet the presiding officer of the country, which is President Muhammadu Buhari. That is to tell you that our governor need peace. So we, the follower, we need peace. So I want to use this opportunity to beg everybody. If you offend me, I forgive you. If I offend you, forgive me. Because when dem dey do election, when you dey talk, we go dey talk. Na wetin you go talk when your own person wey you love go take win, na you go talk. So at this present time, we all are one. So I want everybody to work with our governor. The door is open. If you are from APC before, you work with APC, you want to come to PDP, because my governor will not let the party that bath him with white chalk. You want to come to PDP, you are accepted. If you like to come, the door is open, because no permanent friend, no permanent enemy. At this present time, our governor must take everybody along. Both APC, PDP is for nobody, is for everybody. That is why we beg our governor, Noghoase Obaseki, you are patient. You have done what Napoleon could not do. Your patience make you to win this race. Upon the whole strike they strike you, you kept quiet, because a patient dog eat the fattest bone. So my daddy, any person wey offend you in this election, if na APC dey, I take God beg you, forgive am. If na PDP dey, I take God beg you, forgive am. Let us join hand together and make Edo State grow again. You have shown the good side. You left Benin, went to Aso Rock to go and greet the president of this country. That is to know that you are a good man. If na another person go say, "Ah, fuck, who be Buhari sef? Na Buhari make me win." Because of, you know, yes, you want to serve this country with your heart and serve this nation with your mind. That's what make you to go there, to go and tell the president, "Thank you for let the election to be free and fair." So Nigeria have been wise now that if you are doing good, election will not even hard you. Even though you spend money, even though they spend money, the good people will vote for you, the good person. We are not voting for party. Obaseki, you are the one that we all vote for. So you must carry everybody along, sir. It is not a force. I'm begging you as a father. You are our father. As far this country is concerned, after this state is concerned now, you are our father. I told people I'm your son. We all are your subjects at this present time. Both APC, PDP, AAC, APGA, AD, any person wey offend at this present time, daddy, forgive and forget. If I offend you, me standing before you now, forgive and forget. If you offend me, I forgive and forget. Any person wey betray Obaseki, let's forgive am. You no understand? Because of God. Why? They wanted to find where they go eat. That is why they go to that place. We that really know that Obaseki is a technocrat, we stood by him. By the grace of God, our victory come true. So there is no time for we to be quarreling again. Thank you, my brothers and sisters. God bless all of una. God bless Edo State. God bless all the old people that were having Obaseki in mind. God bless everybody, because when two people fight, na one dey fall person. And if only you dey, you no dey see person wey dey challenge you, you no go tight your belt. So Obaseki, I take God beg you, forgive everybody. Any person wey talk this, talk that, thank God you have become the victory man. So as a victory man, the way you take get patience before, sir, just still follow that route. If I offend you, sorry. I were trying to tell you that my governor is good. That is why I do it. If you offend me, if you cannot still tell me sorry, e dey God hand. But I want to let you know at this present time, let's move Edo forward. Right now, me, no be Esan agenda me I dey now. They say before Esan agenda, they must do something for us. I will use this opportunity to beg my governor. The things wey I wan beg my governor, na wetin me with am talk, na wetin I talk for media. Say in case my governor win, that Udo road first, they go tar am. That Oloshi road, they go tar am. I know say we just dey start, but I just still want to remember my governor that he have to do it so that God will fulfill his promise for us, because he's a promise fulfiller. Thank you, my governor. God bless you. The throne wey you enter so, na you go take enter higher, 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 because you have endured. So forgive everybody. Let's move the state forward. Then anytime from now, we go dey talk small small how we go take move the state forward. If we see where no good, wey we no like, we go dey tell you, because pikin na him dey tell him papa say, "See how e be." Papa go tell am say, "Sit down for there." He go tell papa say, "This kind thing suppose make dem do am, make this house fine." Because na papa na him dey take care of house, but pikin now na him dey help papa maintain house. That is why we are your children, sir. My amiable governor, Philip Shaibu, SSG, secretary to the government, all the whole House of Assembly, Mr. Okiye, our blood brothers, any person wey offend you for your local government, even though na APC dey, forgive am now. Let's move the state forward. We still take style tell John Osagie that he should not vow for what he cannot do. That if it is going, he's just trying to punish himself. That he should come back to Edo State and come and be doing the work of God that God sent him. Nobody is driving him away from the state. You no understand? Nobody will drive Odion Osagie away from this state. Our governor does not even have that kind intention mind to drive anybody. Even people are shouting say they will drive Tony Kabaka, they will do this. It's a story. Nobody, if you respect yourself, behave as a good citizen, we will dine and wine. Tomorrow, Tony can come and beg his brother and tell his brother, "I was misled, or I just want to fight for my right too. So forgive me, sir." He will forgive him. You no understand? Then the other one can come and say, "Sorry, my governor, my first citizen, I was misled, or I was just trying to fit myself, or I want the government to change. Forgive me, sir." He will forgive him. That is how a good leader is. So we have fight the battle, we have conquered. So it's the best time to celebrate with everybody. Who vote for us o, who no vote for us o, God bless everybody. God bless Edo State. God bless the Oba of Benin. God bless the king of the Benins. God bless the chiefs of the Benin. God bless the brothers and the sisters and the mother and the fathers and the uncle and everybody that make this election successful, both in opposition or opposition. We all are one. Let's move the state forward. By the grace of God, if you have anything that is disturbing in your area, let us know. We that work with our governor know that our governor is ear listener. He dey listen to person. So if you tell us, we come out for media here, we will beg am. our governor, so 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 place like this for Auchi, dem say e no good. So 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 place like this for Onwa, dem say e no good. So place like this for Oredo, so place like this for Isha, so place like this, so place like this. I take God beg you, my governor, abeg, make we come to these people aid, so that they should not feel that we are not working with you. Our governor, I know he have ear to listen, he will listen to us. So both party, any party, let's come together and work with Obaseki. Come, Obaseki will accept you. If you want to come to PDP, he will accept you. The door is very open, so that we go dey grow, we dey grow more more. Thank you. God bless my brothers. God bless everybody. So make I cut this one. Make we start story about life. How this life be, the way wey una want make e be. Talk your own problem. This one now, I just say make I come take tell una say una thank you. God bless all of una. Any person wey e put hand for our governor body, hand no go leave you. Anything wey you touch go dey multiply. People sef wey even dey against us, we still forgive you people, because God said you must forgive your brother so that your sin will be forgiven. Come back home. PDP is your home right now. It's the bona fide people that own the Osadebe Avenue. If you come say you want to join, nobody will remove you. Nobody will drive you say, ah, you no vote for us, you vote for this one. Our governor is not like that. He's a technocrat governor. He know his left from his right. He was intimidated. He doesn't want to leave PDP just because of oppression. That is why he leave. A man that have BSc, a man that graduate, went to school in London, even primary school certificate, secondary school certificate can take you to governor. This man, if not only secondary school certificate he even get, and he get brain pass person wey get PhD, wey no even do anything. You no understand? So this man were using his brain to help the state. You no understand? So people intimidate him, calling him a stark illiterate and illiterate, that is this, those are certificate, and this is the same man that gave this man something. So he look somehow. The man, when you push goat to wall, e go turn back. That is what make it to be like that. So Obaseki mean well for the state. All my Edo State light in diaspora, forget and forgive. Forgive everybody. Don't just, we no time for quarrel again now. Let's plan, let's move forward. Let's rearrange the state. Let's quickly go to the detail, because time wait for no man. As una dey look 4 years now, e don reach. We just dey look am now. So this is the time we will implement some certain things, because media don grow now. When we say as we dey talk here, na person wey dey backyard dey hear. So at this present time, if you have anything that leak in your area, talk your own problem. Na im be the matter for here. Empire Republic Foundation, aka Talk Your Own Problem. Na im be this Favour Foundation. So we go dey talk wetin dey happen for our area, because na we go dey tell our amiable governor, governor wey know the time when person dey hungry, governor wey dey pay teachers on the 24th, governor wey dey pay civil servant on the 24th, governor wey dey pay all im workers on the 24th. We SSA na on the 24th, we have already received our salary. So this governor have done what Napoleon could not do. You understand? Let's work with him. Let's leave everything. God have already victimized us. Let's work with our governor. Thank you. God bless you people. God bless Edo State. Let's start our own now. Esama da zenya. Ma own ma tebe san re mo se aye. Ma gbo small we ke. Ona nya advice me ro elu. Ono re akho ekere we o. Ba nwa wa ja mo vafia. We akho ekere APC mo vafia. We akho ekere PDP mo vafia. We akho ekere APGA wa mo vafia. We akho ekere AAP wa mo vafia. Ba re ma chokpa. Na re ko ni governor mo ni ona hona. So that the governor no se ma no sabo lu emi ma. Ma ji ma mo vafia ba wo Jesus Christ ni bian le ma. Ba bu wa kwen me. Ma to e ba re ni.